Terehomikust on Fjodor! Terehomikust, Matrjoškin! Annan teed piimaga, samovaris läks just vesi keema. Näe, milline on minu murka piim, kellelgi pole sellist piima. Aga kus šaarik on? Siin ahjul vedeleb, õues on juba ammu valgeks läinud, kõik juba toimetavad, aga tema ikka veel logeleb. Ta on nii laisk, peaks tema kasvatamise käsile võtma. Mida mina teen? Ei tea, mul on juba murka lüpstud ja peenar üles kaevatud, aga mõni ei viitsi. Milleks me siin toidame? Sa ei oska ju midagi teha. Ei, meil on neid kõiki vaja. Šaarik, mida sina oskad teha? Mina ei oska midagi teha. Ega ma mingi töökoer ole. Ma olen jahi ja jälituskoer. Kes on? Mina, kirjakandja Pečkin, tõin teie poisile pakki. Ärge tehke lahti, korralikud inimesed hommikuti külas ei käi. Tere, aga kes teie olete? Mina olen Pečkin, kohalik kirjakandja. Olin teile pakki toomas. Kõige kurvem on see, et jäin uuest jalgrattast ilma ja koos sellega kogu postist. Teile oli ka üks panderoll. Kahju, et see postiljoni kott oli veekindel. Kuidas ma nüüd selle kätte saan? Kaladel on pikaks ajaks lugemist. Pole midagi, onu Pečkin. Ma proovin teie jalgratta koos postikotiga kätte saada. Silla juures elab minu tuttav kobras. Kunagi päästis ta šaariku. Jalgratta jõest välja toomine on tema jaoks käki tegu. Pečkin kukkus jalgrattaga jõkke. Koos jalgrattaga uppusid ka kõik kirjad ja pakid. Pean need kätte saama, sest seal on ka minu jaoks midagi. Nüüd meil on millega tegeleda. Eks ju, onu Fjodor? Peame jalgratta kätte saama ja välja uurima, mida meile postiga saadeti. Ma aitaksin sind ja tooksin jõest välja nii posti kui jalgratta. Ma olen ju merikass, aga ma kardan vett. Matrjoškin, ära muretse. Küll me nuputame midagi välja. See on tavaline labidas. Matrjoškin rois hommikul peenart ja unustas selle tagasi panna. Siin elab vanaisa Makar. Ta sõitis koos vasikatega linna. Seal pole asub postkontor. Siit paistab selle katus. See on postkontor. Siin töötab Pečkin. Hetkel teda kohal ei ole, sest Matrjoškin turgutab teda teega. Imelikud jänesed, milleks neile taskulamp? Tere, kobras! Tervist, on Fjodor. Mul juhtus õnnetus. Homme on Mägra sünnipäev. Ma meisterdasin talle kingituseks puupildi. Tead, mis juhtus täna hommikul? Pečkin tuli mulle kallale, sadas oma jalgrattaga mulle otse pähe. Kas see ongi see uus ja kiire velopostiteenus, kui sulle hüpatakse kaherattalisega pähe? Vaevu jõudsin vette sukelduda,
aga minu pildist jäid ainult killud alles. Mida teha? Mina tõesti ei tea. Palun anna Pitskinile andeks, ega ta seda nimme ei teinud. Ta kukkus juhuslikult silla pealt alla. Pitskinile tulid mesilased kallale. Kas sa saad mind aidata? Jalgratas ja postipakid on vaja jõest välja tuua. Kunagi uppusid koerad, nüüd kukuvad postiljonid pähe. Ma nägin meisterdamisega terve kuu vaeva. Mida ma Mägrale sünnipäevaks kingin? Mina seda kaherattalist välja ei too. Olgu see Pitskinile õpetuseks. Palun aita mind, onu kobras. Kus Pitskini jalgrattaga uppus ka minu postipakk. Mul on seda hädasti vaja. Sinu pildi ma üritan kokku liimida. Olgu, onu Fjodor. Proovi see pilt uuesti kokku panna. Võibolla siis ma toon ka jalgratta jõest välja. Siin on pildi killud. Et sul oleks lihtsam kokku panna, ma annan sulle kavandi, mille järgi ma selle meisterdasin. Tänan sind, kobras. Ma kindlasti parandan ära sinu kingituse. Pildi killud tuleb kokku liimida. Matrjoškin liimis laua jalga ja tal jäi liimi alles. Matrjoškinil tuleb liimi purk võtta. Ma pean kiiresti Matrjoškiniga rääkima ja kopra pildi ära parandama. Ma ei taha eemale minna ja tähelepanu kaotada. Minu lähenedes jooksevad nad laiali. Ma pean jänesed kuidagi üle kavaldama. Mida ma nüüd ilma jalgrattata peale hakkan? Ärge nukrutsega, onu Pitskin. Ma saan teie jalgratta varsti kätte. Matrjoškin, hiljuti sa liimisid lauajalga, mis Gavriusha all katki läks. Kas sul liimi alles jäi? Jaa, panin liimipurgi kuuri. Iga asi peab olema omal kohal, mitte nii nagu mõnel kombeks on. Pole vaja lehmi tuppa vedada, siis ei lähe ka lauajalad katki. Siis on kõik korras. Ah, et lehmadel on kuuris külm. Tasa, tasa! Šarik, sul on õigus. Elumaja pole lehmade jaoks. Elumaja on inimeste ning koerte kasside jaoks. Muidu see pole enam elumaja, vaid laut. Matrjoškin on tubli. Liimis murdunud lauajala kokku ja pani isegi liimi oma kohale. Muidu keegi möödudes komistab ja ajab liimi ümber ja jääb sinna sisse kinni. Tere, Murka! Tere, Gavriusha! Kusagil siin peaks olema liim. Aha! Siin see liim ongi! Mis siis ikka? Hakkame parandama! See polnud lihtne, kui tõmblusi pole peaaegu näha. Viime need koprale ja ta aitab mind Pitskini postiga.
Ma liimisin kobra kingituse kokku. Pole isegi märgata, et ta oli katki. Kobras, kas sa nüüd tood jalgratta postipakiga jõest välja? Muidugi, onu Fjodor. Teen seda meelsasti. Aitäh, kobras! Saitasid mind hädast välja! Aitäh sulle, onu Fjodor! Ütle Petškinile edasi, et ta mulle enam pähe ei kukuks. Siin on teie liiklusvahend, seltsimees Petškin. Sõitke terviseks! Tänan sind, onu Fjodor! Tänu sinule hakkan ma lahkemaks muutuma. Mis elu see ilma jalgratata on? Tahad, ma sõidutan sind. Tänan, kuid parem antke mulle minu panderoll. Muidugi, nii. Palun kirjutage alla. Tänan teid. Kui te mind vajate, siis leiate mind postkontorist. Olgu, nael kummi, hoiduge mesilastest. Meile saadeti ajakiri. See number on pühendatud aarete otsimisele. Aare! Aarete maavarud on piiramatud. Kui sul leidub vaba hetk aarde otsimiseks, siis sa kindlasti leiad selle. Venemaal on enne muissetest aegades säilinud kõnepruuk. Varandust otsitakse pea, mitte labidaga. Aardes võib leida münte. Münte võib leida praktiliselt igalt poolt, sest inimesed on juba ammustest aegadest alates raha kaasas kandnud. Tihti peale võib leida sõrmuseid, kõrvarõngaid ja teisi ehteid. Kunagistelt lahingutandritelt võib leida terveid relvi ja relvade koostisosasid. Pea meeles, aarde leidmiseks peab täpselt teadma, kuhu see on maetud. Ma olen terve elu unistanud saare otsimisest. Mitte saare, vaid aare. See on iidne varandus, mille on röövlid maalla peitnud, et keegi teine seda endale ei saaks. Üks puha! Ma olen terve elu unistanud selle otsimisest. Minu vaarisa oli tõeline piraadikass. Ta peitis röövlite seltsis aardeid maa alla. Tõepoolest, me võime selle kuulsa Prostokvašino aarde üles otsida. Mina ostan endale arvuti. Aga mina ostan endale terve aasta kondivaru ja siis helikopteri. Šarik, mida sa teed Prostokvašinos helikopteriga? Kuidas mida? Hakkan sellega poes käima või siis kalal? Poodi või kalale ma saan ka niisama minna. Raha tuleb mõistlikult kulutada, näiteks lehmalauda ehitamiseks. Matrioskin, kõigepealt mõtle välja, kuhu murka piim sokutada. Ja alles peale seda hakka uute lehmade soetamisplaane hauduma. Helikopter on lahe. Kujuta endale ette, et tuleb Petškin ja pärib minu järele. Aga sina vastad talle, et šaarikud pole praegu kodus, ta lendas jahile. Kõigepealt otsime aarde üles. Küll me hiljem otsustame, kuidas raha kulutada. Muuseas, tuleb osta asju, mis on kõigile vajalikud. Vaadake, mis siin veel kirjas on. Aarde otsimiseks on vajalikud taskulamp, labidas, liiklusvahend aarde transportimiseks, kaart ja vitraaž. Läbi mille kaarti vaadata? Kus kohast me saame nii erinevaid asju? Tuleb olla tähelepanelik ja visa. Mina otsustasin, et hakkame otsima asju selles järjekorras, nagu nad ajakirjas on. Ma ei viska ajakirja minema. Olgu käeulatuses juhuks, kui ma unustan, mida ma otsima pean. Labidas on meil juba olemas. Šarikeile unustas selle hoovi. Ma nimelt ei pannud seda tagasi oma kohale, et tal oleks häbi. Pole midagi, seda ei pea kaugelt otsima. Tähendab, labidas on meil juba olemas. Kust sa leiad meie Prostokvašinus taskulambi? Ma rääkisin Matrioskinile, et meil on taskulampi vaja. Aga ei, tema hoiab kokku ja ei mõtle selle peale, kuidas me hakkama saame. Kust me taskulampi otsime? Ma nägin taskulampi jänestega ja saasal, samasugust nagu pildil. Kuid
Tihti jänesed jooksevad laiali, kui ma nende juurde lähen ja viivad taskulambi endaga kaasa. Jaa, jänes pole kerge kinni püüda, talle ei jõua järele. Šaarik ajas pool päeva jänes taga, aga kätte ei saanud. Mina ajasin nii sama sportlikust huvist jänes taga. Selleks, et ennast vormis hoida. Kuid jänes on kiire loom, teda pole lihtne kinni püüda. Proovime temast jagu saada mitte kiiruse, vaid kavalusega. Ma mõtlen midagi välja. Kui mind vaja on, siis olen siin samas. Keegi ju peab majapidamisel silma peal hoidma. Matrioškin jäi magama. Olgu, äratan üles, kui mul läheb tema abi vaja. Ahaa! Esimene varanduse otsimise vahend on leitud. Suurepärane! Porgandid juhivad jäneste tähelepanu kõrvale. Matrioškini aare on murka. Selles värvilise taraga majas elab professor Siomin. Ta teab loomadest väga palju. Võibolla saab ta mind aidata taskulambi kättesaamisega jänestelt. Ossa pois! Professor tõi Aafrikast palju suveniire kaasa. Tere, professor! Tere, onu Fjodor. Ma tahan teie käest midagi jäneste kohta küsida. Mida sa tahad küsida jäneste kohta? Oletame, et on jänesed. Oletame, et on. Ja jänestel on taskulamp. Oota, seda ma küll oletada ei saa. Milleks jänestele taskulamp? Ma ei tea, kuid oletame ikkagi. Sellisel juhul pole see mitte teaduslik oletus, vaid kuulub ulmevaldkonda. Olgu, kuulugu pealegi ulmevaldkonda, kuid kui te kohtuksite sellise jänesega ja teil oleks ilmtingimata vaja tema käest taskulamp kätte saada, siis mida te teeksite? Ma mõtleksin välja mingi nipi, kuidas teda üle kavaldada. Ma prooviksin ta tähelepanu kõrvale juhtida ja märkamatult tema juurde hiilida, et teda mitte ehmatada. Seda küll, kuid hiilida jänese juurde pole sugugi lihtne, sest ta on kiire ja kartlik. Seda küll, ta ju jookseb eest ära. Mis seal ikka? Siis ma mimikreeruksin. Vabandust, mida te teeksite? Mimikreerumine tähendab seda, kui üks olend matkib teist. See on väga mugav moodus. Professor Siomin seisab jänese ees ja järsku muutub ise jäneseks. Kunagi see moodus päästis mu elu, kui ma uurisin Aafrikas krokodille. Kujutad ette, hiigla suured rohelised krokodillid ja mina nende kõrval roomamas nagu krokodill. Selleks tuli end pori ja briljant rohelisega kokku määrida. Muidu oleksid nad mind üsna kiiresti paljastanud ja nahka pistnud. Kui ma Aafrikas tagasi tulin, siis otsustasin, et ma ei hakka enam nii hambulisi loomi uurima. Ma ei taha, et mind nahka pistetakse, isegi teaduse nimel. Tähendab, kui ma tahan jänese juurde hiilida, pean ise jänest matkima. Muidugi. Mimikreerumine on kõige mugavam ja turvalisem moodus. Suur tänu teile, professor! Selge! Hakka nüüd jänest mimikrima. Mitte mimikrima, vaid mimikreeruma. Siin on suur vahe. Ja peasi, mõtle, millega sa jänese tähelepanu eemale juhid. Siis, kui temaks mimikreerud, võib-olla jänes ei tahagi sulle taskulampi ära anda. Isegi siis, kui sa jänese moodi välja näed, sa pead ise otsustama, millega sa tema tähelepanu kõrvale juhid. Ma tean, millega jänese tähelepanu kõrvale juhtida. Meil Prostokvašinos kasvavad kõige suuremad ja maitsvamad porgandid. Need juhivad iga jänese tähelepanu kõrvale. Ja
Sul on õigus, onu Fjodor. Minu teada on porgand parim asi, millega jänese tähelepanu kõrvale juhtida. Isegi mimikreerunud professoritelt. Suur tänu teile, professor! Nüüd ma tean, mida teha. Võta heaks, onu Fjodor. Tule teinegi kord. Räägin sulle, kuidas ma üritasin Aafrikas skunkse pildistada. Väga huvitav protseduur, väga huvitav. Mulle pakub see tõesti huvi. Tulen kindlasti veel. Matrioškin jäi magama. Olgu, äratan ta üles, kui mul läheb tema abi vaja. Sahver on kinni. Seal on igasuguseid vanu ning tarbetuid asju. Hakipoja lemmik küpsised. Matrioškin jäi magama. Olgu, äratan ta üles, kui mul läheb tema abi vaja. Ma rääkisin professor Siominega jänestest. Nii! Ta soovitas mulle jänese moodi välja näha ja porgandiga tema tähelepanu kõrvale juhtida. See on vana jahimeeste nipp. Kuidas ma ise selle peale ei tulnud? Kuidas küll jänese moodi välja näha? Mina tean. Kui meie Matrioškiniga tegime sahvrit korda, siis muu kola hulgast leidsime ühe närikostüümi. Ja mis siis? Kuidas mis siis? See on ju jänku kostüüm. Mõistad? Tahtsin selle minema visata. Milleks meile seda vaja? Mis kasu sellest on? Aga Matrioškin oli vastu. Ta ütles, et üks jänku kostüüm pole majapidamises liiast. See selleks. Nüüd see jänku kostüüm kulub meile marjaks ära. Küsi selle kohta Matrioškini käest. Ma pean Matrioškini üles ajama. Matrioškin, Matrioškin, ärka üles. Ei lasta hetkegi rahus olla. Matrioškin, no aga jänku kostüüm. Oota, onu Fjodor, meil on jänku kostüüm olemas. Ükskord meie šaarikuga koristasime safrit, seal leidus erinevaid asju, purke ja panne ja karpe. Seal olid ka kuuse ehted ja kostüümid, isegi närivana habe oli. Šaarik tahtis kõik minema visata, aga kui näärid tulevad, kust me siis kuuse ehteid võtame? See šaarik pole sugugi ette nägelik. Näri vana habeme, ma viisin meie Prostokvašino muusiumisse. Meil pole seda vaja. Las teised vaatavad ja tunnevad rõõmu. No aga jänku kostüüm. Seda ma ära ei annud. Mul on kahju korraliku asja niisama ära anda. Ma tahtsin selle kostüümi Petškinile sünnipäevaks kinkida. Milleks Petškinile jänku kostüüm? Mida talle ikka kinkida? Ma ei hakka ju kingitust ostma, kui on käepärast korralik jänku kostüüm. See on toppelt kasulik.
sünnipäeva kink, mida Petškin saab nääride ajal selga panna. Matrioškin, sina mõtled ainult selles, kuidas raha kokku hoida. Parem kingi see jängu kostüüm Xiaominile, et ta saaks mitte ainult krokodilliks, vaid ka jäneseks mimikreeruda. Küll me mõtleme midagi muud välja, mida Petškinile kinkida. Ütle parem, kus jängu kostüüm on. See on omal kohal, sahvris. Tookord, kui otsustasin selle Petškinile kinkida, jätsin selle sahvrisse. Selleks, et Petškin juhuslikult ei märkaks oma kingitust ja enne aegu ei rõõmustaks. Ma kohe toon selle. Hei, anna tagasi! Anna mu võti tagasi! Võtta ta kinni, onu Fjodor! Võtta ta kinni! Kiiresti tema järele onu Fjodor! Kes on? Kes on? Kes on? Kop, kop! Ärge kartke, vanaema! See on meie vallatu linnuke! See on Prostokvašino kauplus. Siin on müügil palju kasulike pisiasju. Tere, vanaema! Tere, lapsuke! Sa oled täitsa otsa jäänud. Sinu kassid ja koerad ei anna sulle korralikult süüa. Sinu seiklemised mõjuvad halvasti su närvidele. Seigelda on ju nii põnev. Liiga kondine oled. Astu sisse ja söö koht korralikult täis. Aitäh, vanaema. Eks ma astun hiljem läbi? Vanaema Pelageia pirukad on väga maitsvad. Aga ma kardan teda, sest ta arvab, et ma ei saa piisavalt süüa. Ükskord ma sõin tema juures lõunat. Ta söötis mu kõhu nii täis, et ma vaevu jaksasin koju minna. See on tädi Siina. Miks ta pole poes? Anna siia! Anna võti siia, sa rumal lind! Sind tuleb anda polikliinikule katsete jaoks! Püüa ta kinni, onu Fjodor!